Sevgili YouTube severlerim, bugün de size toprağa attığımız gübreyi anlatacağım. Gübreyi anlatmadan önce bazı noktalarda kısa bir not verdikten sonra arkadaşlar 17 madde halinde ve bu 17 madde inanın ki çok daha geniş konuları kapsamasına rağmen en daraltarak en kısa haliyle size özet haliyle sunacağım. Ve bu sunduğumda işin videonun sonunda lütfen güncel hayatınızla bir kıyaslayın. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış olduğunu siz karar kılın. Eğer ki doğru buluyorsanız ve emeğime de saygınız varsa lütfen videomu arkadaşlarınızla paylaşın. Toplu kanalınızda, Face'inizde, Instagram'ınızda, hangi kanalınızda paylaşabiliyorsanız lütfen paylaşın ve ne kadar paylaşırsanız o kadar kişi görür, o kadar kişi görmesinin üzerine o kadar daha bilinçli bir hale geliriz. Arkadaşlar ilk önce şunu sormak istiyorum. Hasta olduğunuz zaman, vücudunuz hasta olduğu zaman direkt ben eczaneye gidip eczaneden bana şu ilacı verin ya da şu antibiyotiği verin ya da şu ağrı kesiciyi verin diyebiliyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? İlk önce doktora gidiyorsunuz. Bir süreç aşamanız var değil mi? Doktor eğer ki bilgisi o konuda varsa hemen gene ne yapıyor? Sizin reçetenizi yazıyor. Eğer ki o konuda bilgisi tam emin değilse, emin olmak istiyorsa sizi neye yönlendiriyor? Ya kan tahliline yönlendiriyor ya da idrar tahliline yönlendiriyor ya da iç organlarınızı görebilmek için röntgene, ultrasyona gibi takviye kaynaklara göndererek veri kaynağına ulaşmaya çalışıyor. Ondan sonra ne yapıyor arkadaşlar? Bakıyor ki eğer ki kendi alanında değilse, atıyorum ki iç organlarınızla alakalı bir sıkıntı ise dahiliye ya da ilgili farklı birime ne yapıyor? Gönderiyor. Oradaki doktor tarafından görünüz deniyor. Ve en sonunda ne oluyor arkadaşlar? Size doktor bir reçete yazıyor. Ve o ilaçları da ne yapıyorsunuz? Gidip eczaneden alıyorsunuz. Ama bazı insanlarımız ne yapıyor? Bunu ihmal edebiliyor ama izlenmesi gereken yol nedir? Budur. Ve toprakta arkadaşlar aynı yöntem. Ama maalesef toprakta bizim çiftçimiz ya da toprağa sahip olan üreticimiz hiçbir şekilde ilgili doktoru olan yani ziraat mühendislerine veya topraklarının tahlillerini yaparak tahlillerinin sonuçlarını da bir ziraat mühendisine göstererek ben hangi tür gübreyi kullanmam lazım demeden kendi kafasına göre ben bu sene bu gübreyi kullanmıştım, verim aldım diyerek ya da sağdan soldan duyduğu gübrenin tavsiyesinin üzerine kendi toprağına da o gübreyi atmakta. Ve gübresini atarken de bir avuç atılması gerekirken farazi söylüyorum. Tutuyor mesela 2 avuç atıyor. 3 avuç atıyor. Ne de olsa küçücük küçücük topçuk tanecikler ne edebilir ki? Ne tür bir zarar verebilir ki? Sonuçta fayda verecek, daha fazla verim verecek gözüyle bakarak toprağına aşklı bir şekilde gübre atıyor. Ve arkadaşlar konuyu çok fazla uzatmak istemeden, lafı uzatmadan 17 madde halinde işte bu yaptığımızın sonucunda neler oluyor? Onu izlemenizi, dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi videoma geçiyorum. Lütfen videomu beğenirseniz ve hak payı veriyorsanız lütfen beğeni tuşuna da tekrar basın ve arkadaşlarınızla da paylaşın. Gübre bayiinden bir çuval gübre alınır. Bu gübrenin adı tüm dünyada NPK gübresidir. Bu 3 ana element içerir. Bunlar nedir? N azot, P fosfor, K potasyum. Bu saydığım 3 element arkadaşlar bitkinin ana besin elementleridir. Bu ana besin elementlerini bir şekilde toprakta kullandığı için bitki azalır ve bunun yerine takviye amaçlı işte gübreler yapılır. Şahsım adına suni gübreler yerine arkadaşlar doğal hazırlanabilen gübreler vardır.
Bunları kullanmak gerçekten çok önemlidir. Evet, resimdeki görmüş olduğunuz bir siyah beyaz resim koydum. Özellikle eskiden sadece NPK denen tek bir tür gübre varken şu anda çağımızda, günümüzde inanın çok fazla sayıda, belki de 1000'e yakın gübre çeşidimiz var. Ve bunların birçoğundan haberdar değiliz. Sadece alıştığımız, gördüğümüz, denediğimiz gübreyi kullanıyoruz. Ve bu kullandığımız gübrenin sonucunda bakın videonun ilerleyen slaytlarında neler oluyor görün arkadaşlar. Reçetesiz ve aşırı kullanımımız sonucunda. Ve gübre çuvallarımızı da bu şekilde en sonunda yakardık. Yakarak yok edemezsiniz arkadaşlar. Çevreyi ayrıyeten kirletirsiniz. Çuvalın içerisinde duran o küçücük bilyecikler, gübreler, bakın toprağa attığımızda ne oluyor arkadaşlar? Azot uçucu bir gazdır. Yerinde durmaz, havaya karışır. Potasyum suya temas edince yanıcıdır. Fosfor havayla temas edince yanıcıdır. Ama çuvalın içinde hep birlikte öylece dururlar. Çünkü azot, fosfor ve potasyum kararlı olarak bekleyebilsinler diye tuz kristalleri ile karıştırılmış olarak üretilirler arkadaşlar. Neden suni gübreyi tercih edilmemesini istiyorum arkadaşlar? Çünkü bu gübrenin içerisinde birbirlerine temasını önleyip kendi özelliklerini kaybetmemeleri için tuz kristalleri var arkadaşlar. Tuz toprak için çok zararlı bir maddedir arkadaşlar. Çok önemli de bir olaydır ama bu kesinlikle göz ardı edilir. Bir de ne dedim? Azot uçucudur dedim değil mi? Hava yoluyla uçar. Toprağa gömülmesi lazım arkadaşlar attığınızın gübrenin. Fosfor ve potasyum su ile temasında ne yapıyor arkadaşlar? Yanıcı hale dönüşüyor. Peki toprakta yaşayan başka canlılar yok mu? Bunlara o zaman bu attığımız potasyum ve fosfor ne tür bir etki yaratıyor acaba? Hatta bakın savaşlarda bile ne deniyor? Fosfor bombası atıldı deniyor değil mi insanlara katletmek için? Peki biz toprağa attığımız ve gübremizin içerisindeki bulunan bu fosfor topraktaki yaşayan canlılara ne yapıyor acaba arkadaşlar suni gübrelerimiz? Bir düşünelim. Bu kristaller suda çözünebilir yapıdadır. Toprağa atılan gübre sulanıncaya kadar toprakta kuru halde durur. Bir etkinlik göstermez. Tuz bileşenleri sulama ve yağmur ile suda çözünür ve toprak altına inip köklerle ulaşır. Arkadaşlar o yüzden dolayı gübre atarken genelde yağmurlu havalara yakın zamanlarda atarız. Hava bozuk olduğu süreçlerde atarız. Atmamızın sebebi budur. Bir sebebi de azotun hava yoluyla uçup gitmeden toprağa karışabilmesini sağlayabilmek amaçlı atarız. Atılan gübre bitkilerin kılcal kökleri tarafından alınamaz. Çünkü köklerin alabileceği mineral yapısında değildir. Bu sebeple sadece kazık kökler tarafından alınır. Yani ana kökler tarafından. Kazık kökler yapıları gereğince hidrolik pompa gibi çalışırlar. Kökler suyun içinde çok tuz var demez. Gelen suyu emer. Böylece gübreli ve bol tuzlu suyu içmesi için bitkiyi zorlamış oluruz. Bitki köklerden emdiği tuzlu suyu dengelemek için daha fazla su emer. İşte arkadaşlar olay bundan sonra başlar. Bu verdiğimiz gübrenin etkisi bitkiye bu süreçten başlar. Şu andaki 5. slaytı anlatıyorum. 6. slayttan itibaren artık
toprağın dengesi ve bitkinin yapısı değişmeye başlar. Bol su alması görünüşte bitkiyi hızlı bir büyümeye teşvik eder. Çiftçi de sevinir. Yapraklar canlanır, parlar, irileşir. Bitki gübre sayesinde aşırı şişer. Bu aşamada kök işlevleri yavaşlar. Daha fazla su çekememek için topraktaki iz elementleri eğer varsa alamaz. Aşırı şişen ve sudan dolayı canlı görünen aynı cins bitkiler etraftaki tüm böceklerin ilgisini çeker. Burada ne anlatıyoruz arkadaşlar? Evet, gübre attığımız zaman gübre atmayan bahçeye göre bahçemizdeki yaprakları bitkinin daha böyle yeşil, gür, canlı gözüküyor ya, işte onu anlatıyor arkadaşlar. Bunun neden kaynaklı sebepten oluyormuş? Gübrenin bünyesindeki bulunan tuz vesilesiyle topraktan daha fazla bir şekilde su çekmesi. Aynen insan gibi. İnsan tuzlu bir şey yediği zaman neye ihtiyaç duyuyor arkadaşlar? Su içmeye ihtiyaç duyuyor. İşte bitki de bu suyu alıyor arkadaşlar. Ve bakın neler oluyor. Birçok böcek er veya geç bitkilerdeki suyu fark eder ve bu kaynağından faydalanmak için bitkiye hücum eder. Böceklerin niyeti bitkiye zarar vermek değildir. Onlar bitkideki suya ulaşmak isterler. Bir de bakarsınız ki bitkileriniz böcekler tarafından istila edilmiştir. O kadar yatırım ve harcama yapıldı. Bitkiler böceklere teslim edilmesin diye böcek ilacı püskürtülür. 7. slaytımızda anlıyor musunuz arkadaşlar? Atılan gübrenin fazlalığı sonucunda ya da gereksiz gübre atılmasının sonucunda niçin böceklere de ilaç attığınızı, niçin böcekler geldiğini. Evet arkadaşlar, böcekler mevcut olan bitkideki su kaynağını ve şekeri gördüğü için, bitkinin sağladığı şekeri, yiyeceği gördüğü için böcekler o bitkiye dadanmaktadır ve aşırı şekilde musallat olmaktadır. Çünkü gübre atılmayan bitkide o besini, o su kaynağını görmemektedir arkadaşlar. İlaç sadece bitki üzerindeki böcekleri öldürmez. Yer çekimiyle toprağa işler. Karıncalar, soluncanlar ve diğerleri ölmeye başlar. Sonra sırayla toprak yapısını düzenleyen ve aralarında simbiyotik ilişkiler olan mikroorganizmalar yok olur. Halbuki tüm bu canlılar toprakta hava delikleri açan, birbirlerine gıda zincirleri ile bağlı yaşam formlarıdır. Toprağı canlı yapan bunlardır. İşte arkadaşlar, bu sefer attığımız ilaçla daldaki böcekleri öldürürken aynı zamanda toprağın içerisinde yaşayan ve birbirleriyle beslenmek zorunda olan ve toprağın hava deliklerini sağlayan, toprağın dengesini düzenleyen ve toprağın besinsel değerini değiştiren canlıları artık öldürüyoruz. Attığımız ilaçlarla arkadaşlar. Toprak altındaki canlılığın öldüğünü çiftçi hemen fark etmez. Çünkü bitkiler hala sağlıklı görünüyordur. Ama topraktaki minik yardımcılarımız ölüp gitmiştir. Bir süre sonra yağmurlar başlar veya siz sulama yaparsınız. Suyla şişmiş bitkileriniz artık mantara çok hassas hale gelmiştir. Ve bu mantar da tabii ki
neye yol açıyor arkadaşlar? Çürümelere, bitkinizin ölmelerine yol açıyor. Ne harcadınız, gübre verdiniz, böceklere ilaç verdiniz. Şimdi mantar ilaclarından mı esirgeyeceksiniz bitkinizi? Tabii ki bitkiniz için mantar ilacı da sıkacaksınız toprağınıza. Siz bu zamana kadar sentetik gübreye ve böcek ilaçlarına çok harcama yaptığınız için mantar yüzünden ürününüzden olmak istemezsiniz değil mi? Hemen mantar ilacına başvurursunuz. Birkaç yıl bu döngüde ilaçlama yapılan toprakta er veya geç zamanla tüm mikrobiyolojik canlılık ölür. Toprağa işleyen mantar ilacı ve topraktaki kalan diğer organik canlılığı da öldürür arkadaşlar. Nasıl arkadaşlar? Toprakta iyi katliam yapıyor muyuz? Ve bu katliamlar bir anda olmuyor. Belli bir zaman alıyor. Belli bir zaman sonra fark ediliyor. Mesela örnek olarak söylüyorum arkadaşlar. Bir ordulu olarak fındık bahçemizde bol miktarda yediğimiz bir mantar türümüz vardı. Tirmit. Bulabiliyor musunuz daha tirmidi? Sırgan ilacınızı sıktıktan sonra. Daha görebiliyor musunuz tirmidi? Toplayabiliyor musunuz? Ancak nereden toplanıp geliyor arkadaşlar? Ormandan toplanıp geliyor. Sağlıklı bir toprağın her metre karesinde birkaç kilometre mantar ağı bulunur. Altını tekrardan çizerek söylüyorum arkadaşlar. Sağlıklı toprağın her metre karesinde birkaç kilometre mantar ağı bulunur. Bunlar köklerin ulaşamadığı mesafelerden bitki köklerine besin getirmekten de sorumludur. Bitkiye besin getirerek karşılığında karbonhidrat yani şeker alırlar. Topraktaki canlılığın ölmemesi bu alışverişi durdurur. Böylece bitkiye besin taşıyan mantar kalmaz. Topraktaki mantarları öldürmemizin sonucunda ne olduğunu görüyor musunuz arkadaşlar? Kilometrelerce uzaktan toprağın altındaki besin kaynağını sizin ne mahsul yetiştiriyorsanız, ordu için fındık diyorum, fındığa getirdiği besin kaynağını artık daha getiremez hale geliyor. Arkadaşlar, bu ne demek biliyor musunuz? Sizin için bedava çalışan, ona besin kaynağı getiren bir veriyi yok etmeniz demektir. Canlılığın yok olması, toprağın hava deliklerinin kapanmasına, topraktaki su tutma kapasitesinin düşmesine ve sonuçta toprağın sıkışmasına sebep olur. Facia gitgide büyüyor değil mi arkadaşlar? Devamında ne oluyor bakalım. 12. Toprakta gözenek azalınca bitkiye verilen su veya yağmur suyu toprağa işlemez ve yüzeyden akar. Toprağımızı erozyonla kaybetmeye başlarız. Toprak bu durumda bizden ümidi kesip kendi doğal çözümünü devreye sokar. Hepimizin nefret ettiği yabani ot diye küçümsediğimiz bitkileri çıkarır. Ve bu bitkilerin kökleriyle sıkışan toprağı gevşetmeye, toprağı yeniden canlandırmaya çalışır. Peki biz ne yaparız arkadaşlar? Biz ne yaparız? Biz ne yaparız'a geçmeden önce arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Tarımsal faaliyet yaptığımız topraklar, örnek veriyorum fındık bahçelerimizin toprağıyla ormanın toprağı niye ayrı değil arkadaşlar? Fındık topraklarına bastığımızda sanki betona basmış gibi semsert yere basarken ormana gidip de toprağa bastığımızda sanki bir pamuğa basarmış gibi ayağımız toprağın içerisine doğru niye kaymakta acaba? Hiç düşündünüz mü bunu? Neden? Halbuki tarım toprağını daha çok işliyoruz.
alt üst ediyoruz. Orman toprağı hiçbir şekilde alt üst edilmiyor. Ama bizim ziraat topraklarımızdan veya tarım yaptığımız topraktan daha yumuşak, daha nemli ve daha canlı. Neden arkadaşlar? İşte bakın sebebinden kaynaklı burada arkadaşlar. 12. maddede. Evet, devam edelim. Aslında insana verdiği mesaj şudur. İçimdeki canlılığı öldürdün. Ben yeniden otlar çıkararak onların kökleri sayesinde toprağı gevşetmeye, hava ve su delikleri oluşturmaya çalışıyorum. Ama insan bunu anlayamaz. Ve yabani otlar için ot ilacı, ilaç demek istemiyorum arkadaşlar, zehiri kullanılır. Toprak iyice zehirlenir. Ve arkadaşlar bu geldiğimiz sonuçta zehirlenen toprak artık ölüme mahkumdur. İşteki resime bakın arkadaşlar. Resimde ne cahilce bir durum değil mi? Kendilerini koruma altına alıyorlar. Halbuki o topraktaki besin kaynağını kim yiyor? Bizler yiyoruz yine. Yani bir komedi resmen. Resmen bir komedi. An itibariyle zarar görmeyeyim ama zaman içerisinde zarar göreyim önemli değil. Böyle bir sonuç olabilir mi arkadaşlar? Ve yabani otlara karşı ne yapıyoruz arkadaşlar? İlaç sıkıyoruz. Nereden başladık? İlk önce gübreden başladık. Bilinçsizce kullandığımız gübreden. Sonra neye geçtik arkadaşlar? Böceğe geçtik. Böcek ilacına geçtik. Ondan sonra neye geçtik arkadaşlar? Mantara geçtik. Mantar ilacına geçtik. Ondan sonra neye geldik arkadaşlar şimdi? Yabani ot ilacına geldik. Bakın bunların hepsi bir döngü içerisinde sırayla uygulanıyor. Zannetmeyin ki birbirlerinden bağımsız ve ayrı başlarına oluşan olaylar diye. Kesinlikle değil. Devam ediyorum arkadaşlar. 14. Toprağı değil, bitkiyi beslemeye çalışan ilaç ve zehirle topraktaki mikrobiyolojiyi yok edip toprağı öldüren sistem bizi de öldürüyor. Bu resimdeki gördüğünüz kişiyi kendiniz eğer ki bu tarz uygulama yapıyorsanız arkadaşlar kendinizi koyun bu kişi yerine. Bu kişi yerine kendinizi koyun arkadaşlar. Toprağı lütfen farklı işler yapmayalım. Devam edelim. Bu yanlış devam edildiği sürece kısır döngünden kurtulmamız maliyeti yüksek, kalıntısı çok, lezzetsiz, sağlıksız ürünler yetiştirilir. Her geçen sene toprak daha da öldürülür. Her geçen sene daha fazla gübre, daha fazla böcek ve ot ilacı, mantar ilacı kullanmak zorunda kalınır. Ve bu kullanılan ürünler sonucunda arkadaşlar resimde de gördüğünüz gibi toprak artık toprak özelliğini kaybetmiş ve üzerinde biz de bu toprakları tam terk eder konuma gelmek zorunda kalırız. 16. Maliyet gitgide artar. Bu sürdürülebilir bir durum olmadığı için sonunda tarla satılır. Büyük şehre göçülür. Tarım biter, enflasyon artar, ithalata dayalı bir ekonomi ve eli kolu dışa bağımlı bir politika gelişir. Sizce bu söylediklerim bir ülkeyi ve yaşadığımız bu topraktaki çiftçilerimizin ve ziraat ürünleriyle geçinen veya
geçirmek için gerçekten zorlanan kişilere anlatıyor mu arkadaşlar? Peki bunun sebebi nereden kaynaklanıyormuş? Fark ediyor musunuz şimdi? Ve son madde. İşte alın size konveksiyonel tarımda kaybedilen toprakların hikayesi. Bu toprak için bitip bilmeyen, üzerinde dökülen şehitlerimizin kanının hakkını toprağımızı kötü kullanarak düşmanın bize ateş etmesinde gerek yok. Biz kurşunumuzu kendimize sıkıyoruz zaten. Silkelen ve uyan, geç kalmadan. Eğer beğeniyorsanız lütfen paylaşın arkadaşlar. Hangi işi yapıyorsak yapalım, bilinçlenmeden, öğrenmeden ve bilgi kaynağının asıl sahibi kimse ona danışmadan asla bir şey yapmayalım arkadaşlar. Ben burada size toprağın oğlu olarak toprağa attığımız gübrenin bakın aşama aşama sonuçlarını gösterdim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın arkadaşlar. Videonun başında da söylediğim gibi eğer ki söylediklerimi ve okuduklarınızı ya da dinlediğinizi doğru buluyorsanız lütfen sizde kalmasın bu bilgi. Bu videoyu paylaşın arkadaşlar. Hoşça kalın.